Keubiet-keubiet seumbahyang nyoe, ureuëng nyang ka beutôi seumbahyang, maksiet hana galak geuh lé, roh sigoe-goe maksiet, maklum tanyoe manusia, kon nabi, hana maksum teuh. Tapi nyoe kadang-kadang ibadah seumbahyang hana pre, bak peubuet maksiet, meukeulompok duek peubuet maksiet. Nyoe beuhati-hati. Nyoe juga masjid teungoh tabangon. Tanyoe panitia-panitia masjid berdoa kepada Allah, berlindung kepada Allah, bék roh teungku meutuwah ata masjid. Bak lôn kalon barangkapeue bangunan, nyoe pandangan lôn tuan, lôn kalon di lapangan, teuma salah, hana salah tapeuteupat. Lôn eu asai na proyek barangkapeue proyek, peue meuseujid, peue proyek kitab, dumpeue jeuet asai na bantuan-bantuan. Asai nyan le péng, meukarat-karat biasa ureuëng nunggu. Tapi meunyoe tameukarat nyan demi karena Allah, tujuan teuh lillah, karena Allah, untuk ridha Allah, taberbakti tanyoe ka tuha, tahana buet laén bisa berbakti, nyan silahkan. Tapi rata-rata manusia nyang keubiasaan, pat nyang le deuh péng, hana deuh meumeuseujid jih inan. Hana deuh nyan Quran kitab, hana deuh keu Quran jeuet meutuwah. Yum Quran, meuseu geuhadiah 15 ribée saboh, ijeuet peugét teungku meutuwah bak bon 25. Yum kitab habéh, yum Quran habéh padum, 700 juta. Kali jeuet siteungoh teuk. Lagée nyang peugah bak bon 700 teuk. Hôi plueng péng nyan, wallahu alam. Pakon? Seumbahyang hana beutôi lom nunggu. Nyang keujeuet seumbahyang barangkasoe jeuet. Na anggap remeh hana masalah, biasa-biasa mantong droeneuh. Tapi ingat, selalu kita mencari kelebihan. Jroh taseumbahyang awai watée, geuyue lam agama, Nabi neupeugah cukup galak seumbahyang awai watée, fadilah luar biasa. Berjamaah juga, salat Jumat juga luar biasa. Tapi jangan mimpi fadail amal itu akan kita dapatkan kalau kita tidak didasari oleh ilmu tentang amal.